Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya ekkán onoráre hotá hoó forer, onorá guccá bezar no óiyo. Yián goto haliyar video ekkán añárar zibá niki Toiyub Arkani bái añárar lombor 1 right team ot asé de bái ibá. Toi Saudi Arab ot táke báiye bicí azzu gorí ekkán videor editor YouTube ma sarer. Tóile koumor faida óibolla endilla gorí sarer. Yián goto haliyar tarik mogor haliya zamila accíl, bicí video edit surot ore aziya yián abar notun bafe aijjar tarik loi óibo. Onorá bái ende yiánore mind no goríba, ar fottí zone saiyóre share goríba, zen niki Bangladecor hókumot public e e video yián saiyóre e kessú buzí fare, ar Rohingya koume yó buzí fare. Buzí faijjó né? Bái ende fottí zone saiba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor Arkanor 17 cóoror Arkanor hókdar ókkol, mozolum Rohingya baf bái maa boinain, mui gunágaror torfóttu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya onorár sámmottú Allaye hókum goijjé ekkán news loiyóre mor muk zubani házir óiyum. Aziya tarik óilde 23 tarik September, 9 mac, 2022, cúkkurbar. Hás gorí ei video gán mor muk zubani Allar ekinor sáte hotá ziín hoómor hín Bangladecor hókumotor edde Bangladecor zonomono zedún niki asó taráre, 24 kuthi ók, 25 kuthi ók, Bangladecor hókumotor edde Bangladecor pablikore e hotágin buzáito somodde, mor dec Arkan, mor nagori Arkan, mor fodac Arkan. Ziín niki Arkan zobinor mazé 75 bosór mula añáráre zulum gorér Mog Bormaye. Onorá hoói faro. Hoói faronor baade yó 2012-ot, 9 October, 2017 25 Agostot Arkan zobin háli gorí félaiyé ei Mog Borma miliyóre. Ziín niki Bangladecor Mog ókkol asé, Bangladecor zobinor mazé Mog ziín niki asé, iín Bangladecor hókumotor edde Bangladecor pablikore homodde. Hás gorí onorár decor mazé ziín niki Mog asé, iín añáráre maçal goijjé de iíne. Arkan háli gora baiyé de etará. Fuzzí aindóre síñor gora baiyé de etará. Dhoóñr dhoóñr alem ókkol, muhaddes sáf ókkol, muhtin sáf ókkol cóhid goijjé de etará. Boská bori bori añára Ruáingaré zorgorá diyóre boská boijjé de etará. Onorár Bangladecór zedún niki Mog ókkol asé, iín zaiyóre añáráre háitte de. Añáráre zeén ducmoni goijjé, añáráre zeén Arkan háli goijjé, onoráre yó Sitandóra doóin ancóle doóin mikká háli goríbou. Háli goríbou, incáalla. Onorá úñciyar ói zogói, Mogóre onorá átor muçór mazé dhúkai feló. Bangladecór goórment ó Bangladecór pablik, onoráre aros gorí, muhábbot gorí hoóidde. Goto háliya 22 tarík Septembor, 9 mac 2022, bicíbbare Bormár Min Aung Hlaingor zibá niki sega piring asé, onorá de sinó. Bormá niusottú, Bormá hóborottú elan goijjé de onorá hoói faró. Hás gorí e hotá ki hoómodde Bangladecór hókumotor edde Bangladecór pablikore. Zobin thu zibá niki asé Min Aung Hlaingor godfather hóbor ókkol sépalai gorí de, éte goto háliya statementor, ekkán statement Bormár hé saidottú bair goijjé. Bangladecór mazé ziín niki Bormár goórmentor, Bormár militeri ostor ókkol forer, helikoptar loiyóre, híinor juab ókkol diyé Bangladecór hókumotoré, Bangladecór pablikore, Bormár hé saidottú. Bormár hé saidottú juab diyé de hondilla, ziín niki Arkan zobinor mazé Mog armi zibá niki asé, Mog thémoddo zibá niki asé, Mog militeri zibá niki asé, hétarar gáñthi asé Arkanor mazé Bangladecór bodhar loiyóre, gáñthi híin añára maribár cómot de fore goi de Bangladecór hékule, héndilla ekkán hóbor bair goijjé. Zobin thu zibá niki hoór híbaye Min Aung Hlainge hoó bái diya. Toi Bangladecór goórment ó Bangladecór pablik, yían sóiyi, yían nasóiyi noó, yían sóiyi. Koksbazarottú, Nilattú, Bandorbanottú Mog ókkol zaiyóre, enufén fíndiyóre, Arkan zobinor mazé lorai gorédde, añáráre mari féledde, añárár fuzzíyan síñor gorédde. Hás gorí Bandorbanottú bicí zar. Ó Bangladecór goórment, Bangladecór pablik, onoráre bicí aros muhábbot goríre hotá hoóidde e hotá gín. Zobin thuye Bormár e saidottú ze hotá gín neelaiyé, ze statementor mazé hotá hoiyé VDP híanot. Sóiyi hían, sóiyi. Bandorbanottú Mog ókkol zaiyóre, enufén fíndiyóre lorai gorédde. Toi híanor zuab ki diyé? Bormár hóbor bair goré de zobin thuye Busi Mondu doóine, uttore doóine, ziín niki er gáñthi asé, Kaintóu Katarar gáñthi híin añáráttu maribár cómot de Bangladecór hékule zaire fore goi de. Añáráttu híin sáf gorá forer. Héndilla elan goijjé de onorá hoói faró. Hétolla hoitó saidde, Bangladecór hókumotor edde Bangladecór pablikore, onorá ziín niki decór mazé Mog ókkol asé, Mog añárár zeén ducmon, onoráro héndilla ducmon. Onoráro héndilla ducmon óibo. Iín fiyasana gorá bad de, tuáñra decór mazé ziín niki Mog asé, ziín niki Bandorbanottú faraiyóre Arkanor mazé añára maa bóinaindóre zulúm gorér, jinisáid gorér, kotól gorér, iín onorá rukó. Iín onorá rukó, Bangladecór goórment, pablik, onoráre aros gorí, muhábbot gorí hoóidde. Hás gorí mor VDP gán, mor Ruáingga báiyain, Download gorí fúni baade Bangladecór goórmentor edde Bangladecór pablikore onorá zodi no foóñso en hoilé kiyamotor din, kiyamotor maçor mazé onoráttu yián dabi loiyum. Mor dec Arkan, mor fodac Arkan. Aziya onorá só, Bangladecór Mog ókkole 2012-t 9 Októbor, 25 Agostot 2017 tiriya Bangladecóttu bicí Mog ókkol zaiyóre añára maa bóinaindóre cóhid gorí félaiyé. Bangladecór Mog ókkol zaiyóre, Bangladecór zobinor mazé Mog asé de hín zaiyóre, Arkanor hé kúle zaiyóre Mog uñílle inle miyaiyóre añára maa bóinaindóre holla holla alok, onorá deikkó. Nepalottú aiccé, Indiyattú aiccé. Hás gorí Bangladecóttu bicí giyé. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina añár maaré hoóidde, one iín onor átor muçór mazé rakí do. Iíne añáráre ze hóti goijjé, onoré héndilla hóti goríbou. Iín tará bútore bútore plan gorédde bicí deri óiye. Bangladecór Foreign Minister A K Abdul Mominin onoré hoóidde hondilla, onorá decór mazé ziín niki Mog asé Bangladecót, iínoré onorá átor muçór mazé gola félo, onorá dhúka félo. Iíne hóti goríbou. Iíne hóti goríbou. Bormar torfóttu ziyán niki goto haliya 22 tarík Septembor, 9 mac 2022, bicíbbare ze statement nelaiyé Min Aung Hlaingor torfóttu, yián onorá buzí faijjó né? Ó Bangladecór government, ó Bangladecór public, yián buzí faijjó né onorá? Onorá bisar no faiba. Zatisonghor mazé zaileyó bisar no faiba, zikká za híkka bisar no faiba. Kiyólla? Zomato ye háliya ziyán niki statement nelaiyé Bormar torfóttu, ki hoiyé de? Bangladecór border loi, Arkanor border loi ziyán niki címa asé, añára Arkanor ei saidottú Mogor gáñthi ziín niki asé, híin añáráttu nemre céleng gorá forer, iín sáf gorá forer, añáráttu Mog army e party ibáre añáráttu mari féla forer. E maribár cómot de mizail ókkol zaiyóre Bangladecór hé kúle forer goidde. Endilla ekkán hotá hoiyé. Te háliya Arkan bair goríbou de hondilla, Bañdorbanor mazé ziín niki Mog asé Bangladecór hé kúle, Koksbazaror mazé ziín niki Mog asé, Nilar mazé ziín niki Mog asé, Rangamati ziín niki Mog asé Bangladecór é saide, híin aiyóre añárar loi juddó jihad gorédde, sóiyi híyan. Híyan na sóiyi no. Bangladecór hókumotor homodde, Bangladecór pablikor homodde. Onorá honímikká bisar no faiba. Sóiyi híyan. Bangladecór Bañdorban ziyán niki asé, híyanottú raite dine Mog ókkol zaiyóre añárar Arkanor hé kúle ittí longi hór foriyóre, cát foriyóre za, Arkanor miçi uçíle Mokkor enifen híba tará fore gat de. Te taráttu diyan kat, ekkán Bangladecór niselinti, arekkán Arkanor niselinti. Hétolla hoitó saidde, hás gorí Bangladecór hókumotor edde Bangladecór pablikore aros gorí, muhábbot gorí hoidde, onorá ze Moggín onorá decóttu Arkanor mazé zaiyóre añárar maa bóinaindóre ehón fúra féler. Fúradde deri óigiyoi, 75 bosór óigiyoi. Toi onoráre yó sár mittú héndilla fúraibó de yían dahá zar. Sitan dóri doómikká tará kobza gorí felibó, yá yó hoóir hámica hoó táikkun. Tuáñra loi añára loi uggúa bái bái. Dec bec konde. Kolma uggúa, Allah uggúa, nobi uggúa. Añára tuáñráre zibon bór bálai fori no faijjúm, hámica tuáñrálla duaiyé gorí. Bangladecór hókumot, ó Bangladecór pablik, onoráre aros gorí, muhábbot gorí hoóidde. Onoráre maittí Bormáye ar no dhoraibó, añáráre zeén fúrai féille, Toi Arkanor hañsar mazé tuáñra asó, bótaror hañsa loi, tuáñrare fúrai felaibo. Agottú loti onora decór mazé Mok asé de hín, Bangladecór mazé Mok asé de hín, Allar waste onora átor muçor mazé gola felo. Átor muçe gola felo. Onorare hóti goríbo, garanti goríbo. Sámmottú hóti goríbo. Onora zete juddó jahad goillé gorógoi, gorí no faribá, eçé hottú tuáñrare mari dibo Moge. Dustóye gusto háibo. Mok tuáñra dustó de háñsa, Bangladecór nisilindi de háñsa, dustóye gusto háibo Bangladecór hókumot. Ó Bangladecór pablik, onorare e hotágin hoó zar. E hotágin hoó zar de, onora ehóno aziya cúkkurbar, 23 tarík Septembor, 9 mac 2022. Raite dine farar de. Añára Mundu, Hebuli farar. Buijjó niya? Thennafor uzu-uzu, Nilar uzu-uzu farar. Buijjó niya? Debainnar uzu-uzu farar. Raite dine farar táker de. LL party zibá niki asé onora decót, Mok, híba zaiyóre Arkan zobinor mazé hóti gorédde añáráre. Hétolla hoóidde, abaró hoóidde, Bormar hóborottú goto háliya Zomato zibá niki asé hóbor hoóiya ze statement bair goijjé Bangladecóre dat báña zuab didi. Híyan sóiyi toó, onorár decóttu, Bangladecóttu, Bañdorbonottú Mok zaiyóre ehón larái gorédde Arkan zobinot. Ehón maa boin añára híin fúrai felér. Asé de híin. Mariyóre hoor bodolode Bañdorbonor mazé. Mariyóre Arkanor héçe maramari goríbo, hoor bodolode Bañdorbonot, Bangladecór hé sáide. Toi hétolla hoitó saidde aijjó úñciyar ó, iín fura sábut ókkol asé. Bormar zalem goórment ibá misá, misá óileyo yián sóiyi yá. Goto háliya ziyán niki statement bair goijjé Zomatoye, yián sóiyi. Tuáñrar decóttu, tuáñrar zagattú, Bangladecór zobinottú zaiyóre, Arkan zobinor mazé faraiyóre, ei luksán gorédde, maramari gorédde. Ótara Bormar hókumote mizail maittí, helikoptar loi farai maittí, onora hékule zaiyóre forer goi. Híyan sailé, mek dóri sailé, sóiyi lof faibo híyan. Hétolla hoitó saidde, tuáñra decór mazé Mok asé de híinoré átor muçór mazé rakí félo. Híine hóti goríbo. Añáráre ze hóti goijjé, tuáñráre yó hóti goríbo. Bangladecór pablikor edde goórmentor homot hás gorí. Te añí eddúror mazé rakír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár video bigán hár uggúa báiyaindóre hoó zadde, Bangladecór hókumotor edde Bangladecór pablikor hañsé foóñsai dibolla. Mor dec Arkan. Mor dec Arkan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.